Nyob zoo na, ntawm no kuv lub npe hu ua Koob Zoo xeem Xyooj, nyob rau lub zos Choj Ib los yog lus Nplog peb hais tias Npab Khoj Thi Neeg, nyob rau xeev Luam Phab Npas teb chaws Los Tsuas yom. Daim video no tsis muaj dab tsi thiab, kuv yuav los hais ob peb lo lus hais tias tam sim no kuv xav qhib chaw qhia ntawv yom, qhia rau cov me nyuam yaus los yog cov tub ntxhais hluas leej twg yog xav tau, xav kawm ntawv yom, xav kawm ntawv xws li peb hom lus uas kuv yuav coj los qhia no. Hom lus thib ib kuv yuav coj los qhia ces yog lus Meskas na. Lus Meskas yog ib hom lus uas zoo tshaj plaws thiab peb hais tias phas xas kas khoom loj. Yog koj tau lus Meskas ces hauv Nplog teb no ces muaj ntau txoj hauj lwm rau koj ua, siv phas xas Meskas na. Ho phas xas thib ob ces kuv yuav coj los qhia ces yog phas xas Fab Kis na. Phas xas Fab Kis yog ib phas xas uas nyob hauv teb chaws Los Tsuas no peb siv mus rau cov hauj lwm xws li ua xib fwb los, kaib nam thiauj, tus neeg txhais lus, ua hauj lwm tom xas thas thuj, thiab yog koj tau tha ma das ces yog koj ua hauj lwm ntawm hab na ham xws li dek xwb a hab thiab tob hab ntawm hoo hem yom. Yog koj tau Askiv thiab Fab Kis mus ua ke ces koj xam maj hais rau tus caub khoom hoo hem ntawd hais tias kom nws nce nyiaj hli me ntsis rau koj thiab, rau qhov tias koj siv tau ob phas xas no na. Yog phas xas Fab Kis no ces siv tau hauv Nplog teb no ces raws li kuv paub ces muaj a xib ces muaj li no xwb yom. Ces hom lus thib peb uas kuv yuav coj los qhia ces yog lus Suav na. Lus Suav ces tam sim no kuj yog ib phas xas uas hauv Nplog teb no peb nib nyoos tshaj plaws na yom. Ces kuv yuav qhia tus nqi yog ob xees kib tos ib phas xas yom. Tus yam hais tias koj xaiv phas xas Askiv ces koj them ob xees kib tos ib hlis tos ib tug neeg rau kuv. Ho yog koj xaiv Askiv thiab Fab Kis ces koj them plaub xees, rau qhov koj xaiv ob phas xas na. Yog peb phas xas ces rau xees tos ib lub hlis tos ib tug neeg. Ces tam sim no kuv qhib txais tub kawm ntawv xws li hnub no mus rau lwm lub hli yom. Lwm lub hli ces kuv yuav qhia kiag yog vas thib 9 lub 6 hli 2025. Ces la npua kawm ntawv ces tej zaum peb tsis kawm li tom hoo yas ne lawv qhia peb na. Kuv yuav qhia peb xws li la npua kawm los ntawm kuv tus kheej yom, xws li kuv kawm li cas kawm li cas es kuv muab kuv lub vib thi kawm ntawd los qhia nej. Ces peb kawm no ces tsuas yog muaj kawm vas cas txog vas xuv. Ces txhua txhua as thiv ces nws tsis xab mawm pais yom. Tej thaum peb kawm vas cas, nas qhas, vas phuj kawm tom tsev na, ces vas phaj vas xuv ces peb yuav pais tham Meskas, Fab Kis los yog mus tham Suav, pais fwm phas xas na yom. Ces xab tham thij peb yuav pais fwm ces nws muaj li peb xab tham thij na. Ib ces yog Aib Nus Naib, ob ces yog Tab Laj Tsaus Ntuj, peb ces yog Vaj Phuv Xis. Vaj Phuv Xis yog ib qhov chaw zoo tshaj plaws rau qhov tias muaj neeg txawv teb chaws, nws tuaj ntau ntau teb chaws tuaj, ces peb pais fwm phas xas peb xam maj fwm tau lus Askiv, lus Suav, lus Fab Kis los tau. Ces peb pais ua ntej, nej kawm ntawm kuv ces kuv yuav qhia kom nej kab ham na, kab ham tham thiab fwm phas xas nrog neeg txawv teb chaws. Ces kuv nyob ntawm nej sab, yog qhov twg nej tsis nkag siab ces nej noog kuv, ces kuv yuav muab Askiv pe ua laus los yog Fab Kis pe ua laus, Suav pe ua laus rau nej. Ces yog leej twg yog tab tom nrhiav chaw kawm ntawv xws li peb hom lus no txhob ua siab deb, sau ntawv rau kuv tau. Kuv tus lej xov tooj yog 02098383829, 98383829 na. Ces peb mam sib ntsib dua.